I'm scared. I'm scared. මට බයයි. I'm tired. I'm tired. මට මහන්සි. I'm hungry. I'm hungry. මට බඩගිනි. Time's up. Time's up. වෙලාව ඉවරයි. Wait for me. Wait for me. මං එනකන් ඉන්න. That's true. That's true. ඒක හරි. Let's watch TV. Let's watch TV. අපි ටීවී බලමු. Show me how. Show me how. මට කොහොමද කියලා පෙන්නන්න. Speak slowly. Speak slowly. හෙමින් කතා කරන්නකෝ. Wait a minute. Wait a minute. ටිකක් ඉන්න. එහෙමත් නැත්නම් විනාඩියක් ඉන්න.